Ал, ал, аучылар, сенде бар, менде бар. Аучыларым шап, шап, шап. Бір, екі, олды китап. Үш, дөрт, бес, олды куш. Илмазы, гел бағынысын сөйін, тиме гел. Еді салынжа. Бағынысы, Илмаз. Сепіз балық ялдынжа. Доқыс он, рак атла. Аучылар, сенде бар, менде бар. Аучыларым шап, шап, шап. Бір, екі, олды китап. Үш, үш, дөрт, бес, олды қош. Олды қош, қат, Элмаз бар. Алты, еді, салынжа. Сегіз, балық, ялдынжа. Доқыс он, ра атла. Элмазик, келіңіз бізді яп бақай. Бағнасы гүзел бұл ойын, қызым. Пырмачықларын болдырса, пырмачықлар үшін. Шағыран мазин әзі. Дан бір керек қоя. Бүтін дүния шағат олсын. Келді бізге Рамазан. Дан бір керек, келіңіз, Элмазик. Отырыңыз абында, Элмазик. Сіз әжайып айван. Құш дай емір. Рамазан, Рамазан, чағыран назин әза. Элмаз, бақ, Элмаз дам бір керек. Кел отырмыз, шыны еген баша жамыз. Келіңіз, отырмыз, Герейхан нен шынген. Ойнай жамыз, өлі? Бұ ойын да гүзел чүрдан, гүзел же, несілі. Элмаз жық чоқ бішілер язды, пармачықлары болдырды, өлі қызым? Шын біз баша язмаймыз, ама... Да, сонра, бізе, енді бұл ойын оғырене жеміз сені? Гериханды қалпандады. Элмазик, отыр Герейхан енді, қызым. Мен жіне қояйым, текрарлай жамыз. Элмаз, текрарлай жамыз, еш? Кім істеме ойнамая, олезе мен қаты жейін шығыр жам видеоя. Дай! Еда Герейхан енді. Әзберлейміз сөзлеріні, яш қызым, бе ресімлері бақып, шыне айнысыны япыжамыз. Бұ не бақып, сен месіла боя япанда, еда язанда қалемнен өле, қызым, еда қарандашыларынен ресім япқанда, әлчіклерін пармачықларын болдырса, бөлі разминка пармачықлар үшін, дан гүзел чалышсыныр дейін. Яда улы фломастерлерінен япмақ бөлі елдер. Отырыңыз Герейханнен ян-яна. Отырыңыз. Элмазик өлі отыр, қызым сен көрін. А бұ ортая кешіңіз отырыңыз орта. Шын біз оғырене жеміз ойнамая бұ пармачық ойынын өлі, қызым. Ама бізе бақ, Элмаз ханым. Элмаз ханым. Айнан бізе. Шын мен қояйым, башлаймыз. Текрарлаймыз. Ал, ал, аучылар, сенде бар, менде бар. Аучыларым шап, шап, шап. Бір, екі, олды китап. Үш, дөрт, бес, олды қош. Олды қош. Қош я қош. Алты, еді, салынжа. Сегіз балық ялды я. Сегіз балық ялды я. Доқыс он, ра атлан. Доқыс он, ра атлан. Он ажы сайды өле қызым, насы гүзел? Рамазан, Рамазан. Дамбір керек-керек текрарлама өле қызым? Сенен данладың? Әлчіклер шығарды. Әпсі әлчіклеріне көстерия. Ау, ау, аучылар. Сенде бар, менде бар. Сенде бар, менде бар. Аучыларым шап, шап, шап. Бір, бір, екі, олды китап. Олды китап. Үш, дөрт. Үш, дөрт, бес. Бес. Олды қош. Олды қош.
6 7 salınca 8 balık yaldınca 9 10 rahatlan. 9 10 rahatlan. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о біздің тіліміздің байлығы.